Неважӧн ми юӧртлім, мый Луздор районысь ошпиян, мый колисны мамтӧг, аддзисны выль оланін. Найӧс ӧні дӧзьӧритӧны ошпиянӧс быдтан Тверьса шӧринын. Та пӧрйӧ видзӧдам да нимкодясям, кыдзи налы сэні овсьӧ. Радпырысь паныдалӧны, коді воӧ на ордӧ. Ошпиян бура нин гӧгӧрвоӧны, мый найӧс радейтӧны, вердӧны, чӧсмӧдлӧны, мый вайӧны налы, ставсӧ сёйӧны. К счастью, пока никаких проблем серьёзных мы не видим. Ӧні ми ог на аддзӧй кутшӧмкӧ мытшӧдъяс. Быдмӧны, видзӧдам. А медводдза кык вежонсӧ ми ёна майшасим, мый накӧд лоас, кутшӧм дзоньвидзалуныс, ӧд вывті ичӧтӧсь вӧліны. Ӧні быд лун сьӧктасӧ мерайтам. Ошпиянӧс аддзисны вӧр заптысьяс. Неважӧн на вӧлі чужӧмаӧсь, а мамыс орччӧн эз вӧв. Пыр жӧ кагаясӧс сетісны полициялы, кодъяс воисны места вылӧ. Оказалось то, что жирность большая у медведицы. Медся сьӧкыдыс вӧлі, мыйӧн вердны да кыдзи вердны. Корсим интернетысь юӧръяс, мый ньӧбны. Гӧгӧрвоим, мый лавкаса йӧв оз лӧсяв. Ковмис корсьны челядьлы смесь, сійӧ лӧсяліс. Ошпиян окотапырысь сёйисны. Мартӧдз Ворчун, Толстяк да Солнышкоӧс кутасны вердны дозйысь. Та бӧрын вуджӧдасны асшӧр вердӧм вылӧ, мед велаласны. А кыдз быдмыштасны, найӧс лэдзасны вӧрӧ. Лоӧ тайӧ сентябрын. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.